phainai 21st June 2025, eba khe phainai Saturday, phung 8ta o Birchandra Mohan party office o chwng jotono kuthumwi pal khe chwng je phainai July talo Delhi o ang himwi thangnani je program eba khe ba je swmai, a Delhi him thangnani swmai tangnani tei a Delhi thangna swkang jotto chini historical place tei chini jotto je chwng poito khaimani Ishwar chini Tripura hani je chini historical places tei chini je believe khaimani God bonni thani je ashirbad eba khe hamari nana bagwi 21st June phung 8ta ni simi nongkharnai. Hingkhe abo hamari nana bagwi puila o thangnai Pilak, Birchandra Mohan ni simi Pilak ni yagulo oroni Birchandra Mohan ni koi ekta mondir tei Potisori ni je chini Horichand mondir, aroni o puja khaimani pore chwng Ama Ha Kwchar eba khe Mata Tripureshwari ni mondir Matarbari o chwng aro bo chwng bini hamari nanai, bini hamari tei bini ha nanai, tei boni yagulo Chakrakma eba khe Sobimura aro bo hamari ni ha nanai, bini yagulo chwng Dangaima Dangaiphani tei chini Dumbur Dongor tei aroni chini je Raima Sorma aroni bo chwng hamari nanai, aboni bagwi aro to a dino to wnglak, aboni bagwi a horo chwng aro stay khainai. Chini borom gwnangjwk MLA bai bo kok salaikha, aroni je local MLA bo aroni o chwngno tongnani arrangement khaina bagwi bo khai rwnai hinwi bo sakha, aboni bagwi bono belai belai khe chibai tei kha bai hamjakma yapharo. Tei boni yagulo chwng phungo chwng Dumburo chwng stay khaimani pore, Gondasora o, Gonda Twisa o chwng stay khaimani pore, chwng aro bo Raima Sorma bo chwng bini hamari nanai tei chwng arono diyainai. Aboni yagulo Khumulwng, a salono chwng Khumulwngo back khainai, back khaiwi chwng Khumulwngni koyekta girja, girja o bo chwng hamari nanai. Aboni yagulo Ishwarni hamari namani yagulo chwng Agartala Buddha Mondir tei Gedomia Masjid teibo chini koyekta mondir aro jagani bo chwng hamari nanai. Tei paithago chini Bubagra khor chini Rajbarini aroni bo hamari nanai. Aboni bagwi joto chini warriors rokno abono information na bagwi nang tini Facebook o live o phaimani. Ar jotono no kaisa ang obono message rwna muchungo. Takhuk tei bukhuk song tei joto warriors song, life belai uncertain, life ni kuno guarantee kwrwi. Je kwthang tongsak se chwng je kuno manwi no khainani khaiyani. Salsa to jotono hano yakarwi ma thangnai, kebo hano mwrwkya. Bwskango nukkhna Ahmedabad flight crash wngmani jagao kebo uansugwi maya. Jotono imang kotor kotor nugwino a flight o kamani. Phiyaba achomsano joto imang miling mwlang chawi thapla chai kwmai thangkha. Tei arno medical students rok jara career ni suruwat khaiwi arno srapsa lenglagwi mai chanai borok bo to miling mwlang khe kwmai ma thangkha. Borok mwnwi se buphuru saboni kwpalo dari swijak tongo, abo kebo sai maya. Phiyaba je kwthang tongsak chwng jekuno khaina nai se. Chwng kwthang tongphuru jekuno khaimani abo se salsa mukumu wngwi tongrwknai, jodi abo kuthuk mukumu wngkha hwnkhe. Aboni bagwi ang uansugo chwng kwthang tongsak, chwng tabuk je sujok mansak, Ishwar ba Kaitor chwngno je jora rwsak, o jorani bisingono chini dophani bagwi, chini hani bagwi, chini kwlwgwi tongjak chini lukurokni bagwi chwng mungsaswk je phan tongmani, je buddhi tongmani no chwng yapharwi mungsaswk khai kwlang mankha ba khai kwlangna try khaikha. O je jora manwi tongmani abo belai se chwng aboni bagwi belai khe chwng Ishwarno tei mwtairokno chwng hambai ma rwo. Karon buphuru chini kunu guarantee kwrwi, aboni bagwi kwthang tongsakno chini sujuk dophani bagwi jekunu khainani. Aboni bagwino o je mulyoban life, abo belai important tei o mulyoban life o chwng jekunu kisu khai kwlangmani, oboni je binimoye se chini je phainai bosongrok, chini je phainai future rok, borok safe tei kaham kwrwng tongwi mannai. Aboni bagwi tei kwbang kok sana thangya. Hinkhe belai khe emotions tei belai khe imang nugwino ang tini jekunu step nawi tongo, aboni bagwi joto lukuni chubachu tei hamari nango, tei jottonino ashirbad nango. Hambai, khulum.